O bwrwi rok norok khoroknwi norok sotorko wngdi do, baisong mwnaisong. Norok kaham khe sai mano, Rotonani bubani chalo sabo kwlai kha. Ang thwi phano ani bwsa khum hai. Ang kok kotor saya, ani bwsa khoroksa topper student. O baisong, o Tiprajwk rok, norok ta baijak di. Rotona bo criminal player bwrwi bo, bo batar. O tei khoroknwi no khe nwng twlango hwnwi bai khe sai mankha. Bono sao, Rotona sao, amtwi phanani buma, amtwi phanani buma, tini ani nogo phai thupainai, abo khe sikala, tei khoroksano ani school, mane chwraini hostel o je tongnai bwrwi, khoroksa bwrwi, ang bumung saya, bwslani bo saya, bini bo saya, bo nuk khe bo sinai, bo hwnwi bo sai mannai. Hwnkhe bono, bini khe, bono khe bo sikla bai thepai rwpho, bini nogo phai thupu, bini basa bari hwnwi sao. Ar bo basa bara tongmani hwnkhe Joyguru o. Sorok bai bisik chaila, wansarokni nogo. A bwrwi khoroknwi bini control o tongmani. Bini control o tongphu. Bini nogo twlangwi muthurwi o hwnwi sao. Hwnkhe o bwrwi ani chwraini hostel o tongo, o bwrwi bo, o bwrwini bwsla bo. Hwnkhe bo je tongmani chwla hwnkhe chwla sikla pho posting hwnkhe tamsing khamo o Matabari o hwnwi sao, Udaipur o hwnwi sao. Hwnkhe bai bwsano bagwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak, hwnkhe bai bwsano thumbnail title nugwi kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha na tini video bo haino. Hwnkhe bai bwsano tini video wngkha belaino uanamasingcha, tamni hwnba bai bwsano haino hai chini bukhukjwk khoroksa haino hai belaino social media o belaino kap kabwi nai belaino bwkhao dukhu nangjaknai belaino tadak sidak mamtwi kasai phaikha. Hwnkhe bai bwsano tini video no kisa puila ni simi paithak jora twi kaham khe nai tongdi. Tamni hwnba bai bwsano bo video ni bisingtwi eba mamtwi ni bisingtwi kaham khe buji manna bagwi. Phaidi bai bwsano chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini video no chengnani bwkhak thanglainai. Bai bwsano video no kisa puila ni simi paithak jora twi kaham khe nai tongdi. Phaidi bai bwsano chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini video no chengnani bwkhak thanglai phinai. Hwnkhe bai bwsano tini video wngkha belaino uanamasingcha, tamni hwnba bai bwsano puilano video screen nugwi bo kaham khe sai mankha. Hwnkhe bai bwsano tini video wngkha obo hai se, tamni hwnba bai bwsano thanai salo haino hai chini bukhukjwk khoroksa, haino hai chini Tiprajwk bwrwi bai, haino hai Rotona Debbarma hinwi nai belaino social media o viral wngwi tongkha, tamni hwnba chini o bukhukjwkno haino hai Rotona Debbarma jobordosti khlainai haino hai alka chwla tei kubuni bosongni borok bai haino hai tongsita tongmung eba tongmung hamya lamao twlangnani naikha. Hwnkhe amoni yagulo hwnkhe chini o bukhukjwk chini social media o phainai sai khwnarikha. Tamni hwnba obo hai tongsita tongmung eba hamya lamao kubuni bosongni chwla bai eba obo hai bai thangya wngwi nai chini o bukhukjwk tinini salo hwnkhe belaino sai khwnarikha. Tamni hwnba bai bwsano Rotona Debbarma wngkha chini o bukhukjwkno jobordosti khlainai hamya lamao twlangna naimani. Hwnkhe twlangna naimani hwnkhe chini o bukhukjwk obo hai hamya lamao thangyani bagwi nai bono obo hai ni salo belaino Rotona Debbarma haino hai kubuni borok rok bai eba miliwi nai belaino bono hamya lamao twlangnani naikha. Hwnkhe amoni yagulo hwnkhe chini o bukhukjwk hamya lamao thangyani bagwi nai haino hai chini o bukhukjwkno chajaknai manwi obo hai manwini bisingtwino bithi sapulwi nai chawi rikha, chawi rikha hwnkhe chari rwmani yagulo hwnkhe chini o bukhukjwk belaino tabuk belaino kha khamwi eba dukhu nangjaknai kap kabwi social media o sai khwnarikha. Tamni hwnba bo tei banchi glak kha hinwi nai sai khwnarikha. Belaino tabuk jora twi bini sago eba sak mango belaino tabuk jora twi sak kosto wngjagwi nai tongkha chini o bukhukjwk khoroksa. Hwnkhe tei amoni yagulo bo chini o bukhukjwk khoroksa belaino tei chini eba phatar haste o eba aguli rogo pori tongnai tei chini sikla tei sikli bwrwi tei obo hai rokno bo chini o bukhukjwk belaino kap kabwi nai belaino sakha. Tamni hwnba obo hai tongmung hamya o eba raida hamya o ta tongbai di hinwi nai. Phaidi hwnkhe bai chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini o bukhukjwkni mamlini bisingtwi eba khukni bisingtwi chwng kisa kaham khe khwnai nalaina. Hwnkhe bai bwsano bo kisa kaham khe khwnai tongdi, tamni hwnba bai bwsano belaino obo hai video rok nugwi nai belaino ang bo kha khamkha. Tamni hwnba bai bwsano belaino kha khamnani bo kokno. Phaidi hwnkhe bai bwsano chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini bukhukjwkni mamlini bisingtwi kisa kaham khe kok khwnai nalaina. Chwngno chini Ishwar somoi phaiya sini kebono kebo bwthar laiwi ta khibi thung. Ang bithi thwinai jat charwjakha. Confirm ang slum poison bithi charwjakha. Ang tini phan thwimano, khwna phan thwimano, soni phan thwimano, ang tabuk phano borok bai achukmani photo bwsa kwlai thwimano. Ang somboboto kaisa restaurant o ano ani dol bwrwi ano bui bai phachok rwui ah jaga o ano force khai charwjakha ruti bai paneer. Ekdom confirm ani sure 100% ang uansugo ah jaga o no ang charwjakha. Amoni pore aro je o ruti bai paneer chamani pore ang 2-3 din pore hwnkhe ani khaklap ekdom kakti kakti khe sao, samang samang 7 din ni bising ang stroke wngkha. Stroke wngmani pore ani je stroke ni joto treatment ani paikha, kintu hamya ani. Dine dine ani sorino hukaio, sorino hukaio, tabuk khe ang mai bo khuya, ang 10 din, 20 din, mas kaisa mai chaya tongphano ang mai khuya, hwnkhe ani khuktwi mang phena phena phaio, khuktwi mang phena phena phaio. Khajang takti buksong obo gothona khe NIT Bodro Misil Parani Rupali Debbarmani gothona. Bo bui bai bithi charwjak khna, twrwk twrwk khe thwinai jat. Paneer bai ruti chaphuru no dera kha hwnwi bo uansugwi tongo tabuk. Hwnkhe chwngno ringhormani karon hwnkha khe tini da thwino, khwna da thwino, tabuk da thwino. 24 ghonta, 1 bosor wngkha bini rugi obo hai. Khuktwi phena phena chaphuru theke. Omo wngkha bini nok. Hwnkhe bono pre-plan khlaino, budi khadi chabwino bono bwtharna naio, obo haino bini khao kai tongmani. Hwnkhe bo tangwi bini bwkhao omo khe kakha, sao bono bwtharna naikha. Tangwi bo jaga thangwi obo khe derakha, obono bo chwng jachai khainai le yang twi khe bini area phunukgadi. Thik yango lama o obo khe main road, hwnkhe yang twi phaikhe omo khe bini nok o jaga o. Hwnkhe bo jaga o NIT o no samung khaio, agi chakiri khlaio. Nwng khe tangwi uansuk, nono sab bwtharna nai? Ang to emne kebo bai walaima kwrwi, kebo sotro kwrwi ani. Tamo hwnkhe khoroksa bwrwi Ratna Tripura Debbarma bwsai khe, bo simi se ang bai kisa dera khera wnglaima tongo. Ani bwsa bai je school o porio, ani bwsa bo aron porio. Hwnkhe a jaga o porilai thini bo bai ang sinilaimani, emne bo bai ang kunu mane kaham bandobiya. Hwnkhe kisa misa thangtwi phaitwi kok salaio, hwnkhe salsa khe hostel date, guardian date o thangwi phirok lai phuru bo ano, ani gari bai thangmano, Marshal ni buma hindi, nono Rani Bazar jora tikhlai kwlangan hwnkhe ang kai thangkha. Kai thangmale bo tam hwnmale nogo kisa hap thangan hinwi sao. Amse a gari o bo bini logi masa chwla tongo, ukulugo tai khoroknwi. Hinkhe ang bachai tongkha, hinkhe to direct to kebono to insult khaimaya bele gari o himdi bo bwrwi ani guardian jehetu bobo, ang bo bwrwi bobo bwrwi bo se tongo hinkhe ang kasaka. Hwnkhe ang to saimaya le bo borok kaham hamya chwla hwnkhe je chwla bai gari lift naimaya obo hai to wngwi maya. Hwnkhe ang asukha, asugwi thangkha hwnkhe bo bini nok twlang thangkha, nogo se himdi, nogo se himdi hwnkhe thangkha. Thangmani pore bo ulta pulta kok se sao. Nwng Non sab twlang thang? Ratna Debbarma no. Boro twlang? Wngkha puila khe bo sao Rani Bazar o nono kari kwlangano, nwng aroni gari kaithani hinwi ang to Rani Bazar twimang se laisu bwla. Hwnkhe ang Hwnkhe bini gari tongo? Bini gari aphuru kwrwi ta khe bo gari paikha hinwi khwnao ta. Hin non twlang phuru khe samni gari bai twlang? Abo sabni bini logi chwla maktham tongo. Masa hwnkhe bo tongma chwla phu bono sao. Phuji hinwi sata Salbagani Phuji phu BSF. Bo samani kok. Hwnkhe ang A Phuji rok khe nwng si sini? Siniya ang a dino nugo. Hwnkhe ang khe thangkhe to insult to khaimaya le gari bai bo nogo habwi thana hinwi sakha ang aro bo phatsa khe to ang gari ni bakhalai rohor maya. Chwla bwrwi sing jotono gana bo ma Tam gari abo tam gari? Gari car no ang aswk gari rok ni bung rok maya. Tam car mane car no ta. Hwnkhe thangkha hwnkhe no aswk kha twi nwngkha hwnkhe bo ano ulta pulta kok se sana naio. Wngkha. Bong nogo sogwi rakha? Bong no keb kwrwi aphuru bwsarok. Ta bwsla to masa hostel o bwsajwk to Agartala o. Hwnkhe nwng bo masa swk line marwk di. O mangnwi ni bising bo bwsajak hinwi hwnkha ari nwng tamo ma hai khe kok sasa ani hwnkha ta. Hwnkhe sabo borok. Obo nwng tang emtwi khe kok samani borok Salbagani Phuji si hinwi sao. Masa khe, masani bumung khe Sunil, masani bumung khe Subudh hinwi sao. Hwnkhe ang bachai sa. Tama jat borok khe? Borok tam jat ang to aphuru se sino, ang kunu bongno introduce nanani ani kunu dorkar se kwrwijak. Hwnkhe ang bachai Nwng khe borok ni theke, school ni theke de twlangjak? School ni nogo thana pur kadi hwnkhe ang bo kakha ta. Hwnkhe ang Nini logi bwsa da tong? Bwsa kwrwi hostel date se delai, aphuru hostel o se bongno naio se. Hostel o nwng naina thangmani ta? Hwnkhe ang twlangjak ta? Hwnkhe ang phatsa khe bachai sakha, "देखो भैया, मैं आप सबको, आप लोग तो फौजी हो ना, मैं हर फौजी भाइयों को मैं इज्जत करता हूँ, क्योंकि फौजी लोगों की वजह से आज हम सुरक्षित है, महिलाएं सुरक्षित है, मैं ऐसा मानती हूँ, ऐसा मत सोचो।" Hwnkhe aphuru a borok sao, "ठीक है मैडम, कोई बात नहीं, पसंद का बात होना चाहिए।" Hwnkhe ang a bwrwino Kokborok bai kutukha bong bwskango, borok to Hindi wala se. "Nwng tamo ma hai khe rok kok sasa ulta pulta, ma hai kok ta sadi," hima se bo, "Attitude, nwng sasing sasing naithokjago," hwnwi hwno. Hwnkhe hwnkhe do paikha, hwnkhe ang sakha, "Dati ano twi di, Rani Bazar tikhalai kalang di." Hwnkhe tikhalai kalang kha, hwnkhe ang Rani Bazar nongkha kheno auto achugwi bini number block khaikha. Block khaikha, hwnkhe bo bai ang kunu jogajog kwrwi kha. 2 mas toirya. Nono chwla rok bo choli di hinwi sakha. Bo ama hai offer khaio ta, oro mangnwi nwng sabono hamjak. Ang le enjoy khai tongo, amtwi rok bo sao. Joto kok bo first chakha muitu maya. Hwnkhe iko ang Rani Bazar o bo bai kakha, hwnkhe no Ang auto achugwi bini phone block khai khika. Hwnkhe block khai ang nogo phaikha, bo bai kunu connection. Rani Bazar jora borok twnwi rwphaikha? Borok to Agartala thangkha. Obo to ADC o porio, hwnkhe ADC no hoite Rani Bazar twi khe ang Rani Bazar nongkhorwi ang NIT phaita, bo khe Agartala lai thangkha ta. Hwnkhe hwnwi hwnmani abono ani bokhorogo tabuk gurugwi tongo ang. Karon bo se Aphuru nono sokromani tong ta na? Attitude, nwng saing sisong naithokjago, nwng chakiri khaio, hwnwi sao. Nwng khe tamo chakiri khai? Ang security guard se NIT o chakiri. Koi bosor khlaikha? Ang 13 bosor cholikha abo bai. Aboni pore hwnkhe? Aboni pore hwnkhe ani ang phai paikha block wng thangkha hwnkhe aboni bisingo no ani uterus tumor wngwi ang operation khaijakha. Hwnkhe ang operation khaijakha hwnkhe ang hostel o chwraino naina thangmaliya. Boro tumor wng? Ani uterus tumor. Acha. Hwnkhe aphuru ang susto no sudu tumor wngkha hwnkhe bai hostel o chwrai naina thangkha hwnkhe bwsala eko tak baini phone nawi phone khaibo ani ma lerwi tongkha kisa phone khaigena hinwi khaikha hwnkhe phone number baini mankha ta bo. Hwnkhe olo call back khaibo baino. Hwnkhe sabo wngkha hwnkhe bai sakha bo ang Marshal ni bini moi se wngkha nini nwsla se phone khaio nono lerjagwi hinwi hwnphuru khe, o bai da Marshal ni buma no operation khaijak hinwi khanai khairok sukha khatang sukha bono kisa sadi phone block khulukdi hinwi baino message rohorkha ta bo. Hwnkhe bwrwi Nwng bai kok sanani bagwi bo khe message rohorkha ta. Block khulukdi hinwi hwnkhe ta. Mane oro tana bo emon bwrwi mane tamni sanai abo emon kwtwi khe bo borokno kok sana kwrwng abo bwswk khe bo ekdom number one player bwrwi bo. Ekdom player number one bo. Hwnkhe ama Nwng khe, nwng khe bono tangwi sok wng do bo, bui bai kok sao rok, hwnkhe bui bai choli rok, nini bini bwsai tong twi, nwng khe bono, Ang bono player number one rok wng tongkha ta. Bono ang agi bo kutukma tongo. Bo wngkha oino borok rokni ang bumung sana thangliya kwbangma bwrwi tongo. Je school o porio aroni tei khoroknwi bwrwi tongo bini target o. Aborok khocholi phung khe ang bono saka, nwng ama hai tang di. Taisa ta kaisa kok bini saket buphani jwk bini darani bwsajwk bo 20,000 kai flat nawi Agartala tong phung khe ang saka naidi. Chwng sikla phuru hamjagwi mano. Hamjakmani alada, bui bai relation wngwi tomung hamya jaga thangma alada. Chwng chwrai bai phan kaijak mano, bura bai phan kaijak mano, abo alada bwle, hamjakmani abo alada. Nwng omo hai, omo kaisa selengma sijak khe nukjago, omo kaisa bebsa hai kwlaio. Chwng Tripura ni chwng bororok lachima singsa, jekunu bwrwi ni bagwi obo lachima singsa, all India tamo sara world ni bwrwi rokno lachinani bepar obo. Hamjagwi wngmani relation obo alada. Obo bebsani relation obo alada, obo khe selengma sisa hinwi bono ang saka. Nwng naidi salsa salsa nwng media rogo kwlai no hwmpuru bahai no bo ano jolijak somkiru. Hwnkhe paikha hwnkhe Ama hwnkhe o je nini school o nono da swkang a line o twlangna nai, naikhe o tei khoroknwi rokno puila no twlangjak. Tei khoroknwi no puila no twlangjak bini je kok mote. Nwng bai khe saimankha borok. Bono sai khena rwo ano chwrai, bini bwsarokni bumung ang sana thangliya. Ta sadi. O bwrwi rok norok khoroknwi norok sotorko wngdi do, baisong, mwnaisong. Norok kaham khe saimano, Rotonani bubani chalo sabo kwlaikha. Ang thwi phano. Ani bwsa khum hai. Ang kok kotor saya, ani bwsa khoroksa topper student. O baisong, o Tiprajwk rok, norok ta paijak di. Rotona bo criminal player bwrwi bo, bo batar. O tei khoroknwi no khe nwng twlango hwnwi bai khe saimankha. Bono sao, Rotona sao, amtwi phanani buma, amtwi phanani buma, tini ani nogo phai thupainai, abo khe sikala, tei khoroksano ani mane chwraini hostel o je tongnai bwrwi, khoroksa bwrwi, ang bumung saya, bwslani bo saya, bini bo saya, bo nuk khe bo sinai, bo hwnwi bo sai mannai. Hwnkhe bono, bini khe, bono khe bo sikla bai thepai rwpho, bini nogo phai thupu, bini basa bari hwnwi sao. Ar bo basa bara tongmani hwnkhe Joyguru o. Sorok bai bisik chaila, wansarokni nogo. A bwrwi khoroknwi bini control o tongmani. Bini control o tongphu. Bini nogo twlangwi muthurwi o hwnwi sao. Hwnkhe o bwrwi ani chwraini hostel o tongo, o bwrwi bo, o bwrwini bwsla bo, hwnkhe bo je tongmani chwla hwnkhe chwla sikla pho posting hwnkhe tamsing khamo o Matabari o hwnwi sao, Udaipur o hwnwi sao. O bwrwi rok khe naithok naithok da? Naithok bolte tamsa guardian bai ko haino ta choli drop rok no ta. Norok swk da naithok na Ang se chwrai, ang ba boro naithok sitra hinwi nukya, ang khe bwkha se naithok na nangjago. Tomung se naithok na nangjago. Aboni pore? Amoni pore hinkhe bo tai kaisa, tai khoroknwi bwrwi tongo bini target o, abo khe wansa bai kaijak pho bwrwi hinkhe bini gusti Tiprajwk no. Hinkhe tai khoroksa tongo sikla bini darani bwsajwk. Abono khe flat nawi 20,000 khai tonwi rwphu bono sao, jotono sao bo. Hwnkhe ang aphuru bo sao, nwng omo hai tang di, nwng nijini borok twtwi, nwng nijini borokno tamswk norok Tipra twtwi abswk desh no phalka. Omo hai hwmarok bo sombhoboto ano sotro wngkha. Hwnkhe bo media ni kok samani bo je tongmani chwlarokno bo kok sakha na, hwnkhe borokni abo bondo wngna kirijagwi bo ano target khaikha. Kintu ang to omo hai hamya ni kunu idea kwrwi, ang duty khaio, bwsa pori rwo, bwsa nogo suti phaikhe ang tuition narwgo, ang niji pori rwo, samung tango, ang security duty khaio. Ani hamya ni kunu idea kwrwi. Omoni bagwi ang omo hai hamya ni chalo kwlaikha. Tripura ni, o India ni, o prithibi ni joto borokno ang onurudh khaio, omo hai hamya ni yakni basi baidi. Nokni nongkhor khe keboni yakni twi khopsa, keboni yakni chocolate kolsa ta cha baidi, ta chadi. Ang tini bono nijini borok hwnwi biswas khai bini chalo taisa kwlaino tini ang omo hai slow motion charwjakha. Bahai khe charwjakha, nwng khe bahai khe saimankha? Ano ruti bai paneer no charwo ano. Bahai khe twlangjakha nono oro nogo phaidi char boro? Nogo phaiya, ano restaurant no chana hinwi chadi chadi hinwi bono bo ano taisa bo khoroksa. Nwng khe bo restaurant no? A restaurant ayang Kolkata bazar thangmani ayang o kunu restaurant si kwrwi, chwngbo to Agartala tongo, kunu famous. Ayang chana himdi hwnkhe ang sakha hi yang. Nwng khe bo jaga, nwng khe boro aphuru? Ang da, ang nogon tongo, bini aro phaidi hwnkhe ang thangkha ta. Hwnkhe bobo phainani. Bo khe boro tong tiring hori tong nono? Bini basao tong twtwi. Agartala? Tam khaini phai? Tam khaini ring? Phaidi hinwi satang khe ang bo waisa wuisu samung rok nangkha Agartala thangbwla. Bo to para phone mang khai tongo ano. Bo player hinwi saya diba, emon khe kok sana kwrwng. Nono emon bai bo brain wash khaio, abo sana motoya. Hwnkhe adin non tam hinwi ring? Adin hwnkhe phaidi, hwnkhe Agartala o hapaidi hwnkhe ang saka. Tini to ang phaimaya, ani manwi rok painani je din tongo, a din thangkha hwnkhe 2-3 din pore ang thangkha hwnkhe bo sao phaikhe phone khaidi hwnkhe phone khaikha. Hwnkhe thangkha hwnkhe khoroksa borok tei khoroksa tamjani Gudu Singpu hinwi sao, hospital o chakri khai hinwi sao. Gudu bayano saka bo charwna phun sao hwnkhe, "Ei nwng chana khe chadi, ang chaya, ang siniya nukya, tamni bo bai chai tongna sa," hinwi hima se bo sao. "Cha hinwi tam tong, ang tong glak da," hinwi sao. Hwnkhe ba ang ba sorol ko sorol. Bobo bwrwi, ang bo bwrwi, Agartala sohoro, ani sohoro, baireni borok le ano attack khaina ang jibono uansugwi maya. Amse bo olo khe pha phailiya ang phai tongo hinwi. Hwnkhe je Gudu Singh hwnmani emne didi didi hinwi ano ringo. Nwng khe boro abo, boro bathagwi kha? Ang da Agartala thangwi kota Kamanchomoni o. Bo khe phailiya? Bo pha phailiya, chalak ta. Bo khe bini bara o? Bini bara o nong na bo phone o sata ang phai tongo hinwi bo pha phailiya. Hwnkhe Kamanchomoni nwng sabai tong sa, sachung? Ang to nokni si thango. Hi sachung da, mane, ang saka sa Agartala thangta. Hwnkhe a chamani pore no ang nogo phaikha, phaiwi 2 din moto hwnkhe ani khakla mang sao, khakla. Aro charmani bahai Kamanchomoni nwng a chwla bai bahai khe malaikha, nwng khe tang khe charjakha abo bo kwrwi ba, nwng khe tang bini yak chakha bahai khe malaikha bo sai khna di. A je Gudu bai hwnmani agi waisa bini nogo o saphuru semani o saphuru bo hapaidi hinwi naiti chumui bwkhanai khengwi se Joy Guru bai main road gana gana si. Bo giri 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 khe khapang phaio, "Hapaidi, hapaidi," hinwi. Ang ani bwsani manwi painai hinwi Agartala thangphuru. Bo ano 15 minute, 10 minute hwnkhe phone kha khaio, phone kha khaio. Mane bo amo hai target nai tongma to ang saimaya ta. Agi kok sao thikno, agi khe aswk gono gono phone khaya. Aje bo ano hum hinwi homki rwmani pore media rokni ang bono je saphuru sini borok rokno nwng lama hamya o ta twlang di, omo hai tang di hinwi samani pore je bo ano hum ha hinwi je sokormani pore bo ano phone mang khai tongo, kok kwtwi kwtwi mang sai tongo. Sorry, marsani buma, ang tai amtwi wngliya rok hinwi sata. Hwnkhe ang bo bisas do. Je nwng a ko Kamanchomoni soikya. Hwnkhe bo do phailiya. Hwnkhe nwng abo khe tang khe chalakjakha, non sabo twlangkha? Aboni swkang semano, oko o saphuru ang se diba. Bini, ani bwsani manwi painani thangphuru bo phone khaiwi ang saka, ang ani bwsani manwi painani, eko kisa Agartala thana nai tong, hapaidi hwnkha. Hwnkhe ang saka, ang hapailiya hinwi hwnma se bo, "Ai kisa bathakdi, kisa bathakdi," hinwi sao. Hwnkhe ang bathakha Joy Guru o, amse bo giri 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 khe naiti chumui bwkhanai khengwi khaprum phaio. Khaprum phaikhe kwbagwi ma khatang suka, khatang suka hinwi bini nogo twlang thangkha. Hwnkhe ang a dino no Gudu hwnmano bo nugo, Gudu Singh hinwi sata bo bumung. Bini bumung khe Gudu Singh da na tamo saimaya bo je samani kok. Hwnkhe nomoste hinwi sajakha hwnkhe ang, hwnkhe joli thangkha ang bono nasikha tamsa nwng amo. Nini oro tangwi emtwi mamangsa borok. Tamba ang nono kunu hamya kok da sa hinwi sao. Hwnkhe paikha ani ang phai paikha aphuru bo. Ang bini nong ongkhorwi kisa achugwi phai paikha. Hwnkhe amoni pore khe a Gudu Singh hwnmani sinio, bo bai eko nwng thangsok di ang phai tongo hinwi sao. Hwnkhe phasa phailiya, phasa phailiya, hwnkhe Kamanchomoni ni yang wngko thangwi wngko kwrwi da, ayang Kolkata bazar thangmani lama o. Ayang to ang aswk thap thangjak, hwnkhe aro tamjani hotel, ang a hotel rok no se nukya kho, a din se ang nugo, ang Agartala. Hwnkhe o thani dol no thana hinwi thangmani nwng bini nogo habwi liya da? Bo phai tongo hinwi sao, chanani chalai. Nono bo jaga bathagwi tong suk di hinwi sa? Eko aro no so Kamanchomoni o. Hwnkhe aboni pore hwnkha hwnkhe o Gudu Singh phaikha. O Gudu Singh hwnmani phaikha. Bono to ang malaima khe semano si do o saphuru. Hwnkhe ano charwmani hwnkhe seman 2023 ni. Gudu Singh logi sab phai tai? Keb kwrwi bo. Bo saichung phai nung malaini bagwi? Scooty bai. Malaini bagwi bolte Rotona no sao, wngkha, Gudu baiya, bai wngkha rohor tongo nono naharnani hinwi sao hwnkha hai. Ratna दीदी तो बोला वो आएगा, उसकी किराया पे पहले जाएगा। Mane Gudu Singh sao, अरे दीदी वो आ जाएगा रिक्शा से, आप चले ना, कुछ नहीं होगा। Amtwi hinwi sao. Nono hwnkhe o Gudu Singh bai tang thangkha ta? Hwnkhe ang sakha, देखो भैया, वो मुझे ये सब अच्छा नहीं लगता। वो दीदी ने फोर्स किया, इसलिए मैं आया। मुझे अच्छा नहीं लगता। Mane bo sao, दीदी, आप क्या ऐसे मतलब गलत सोचती हो? ऐसा कुछ नहीं, आपका शहर है, आपका मतलब राज्य है, क्या डरती हो? Amtwi hinwi sao. Hwnkhe do, अच्छा ठीक है, रत्ना दीदी को मैं फोन लगाती हूँ। Hwnkhe ang bo teisa phone khaikha, nwng phai de tong, phai tongo hinwi sao. Amse ar thangbole phase phailiya. Hwnkhe o Gudu Singh oro habai khe norok aphuru, no scooty bai tang thangkha no? Aje hotel tamni sijak ang aswkno se nasikjakliya. A hotel si sini korno? Sini. Hwnkhe ang Kolkata bazar da lai? Kolkata bazar laiya. Hwnkhe ang bathak tongkha, अरे भैया, यहाँ पे तो कोई रेस्टोरेंट नहीं है, ये तो होटल है, मैं नहीं जाऊंगी, मैं नहीं जाऊंगी, hinwi sai tongkha ang. Hwnkhe bo thangya, thangya hinwi tongkha. Thangya, thangya, kintu o je Gudu Singh hwnmani, mane bini sago tamo tong, bo mane emon babe brainwash khaina kwrwng, kirima singsa abo ang yok se maliya hwnkhe ang ekdom nervous kiri twtwi habaikha, habai mani bo bui side o, amtwi sirini side o songlai tonglaio. Abo ki drama da song tongkha, kintu ani bwkhao khe oro kunu chajaknai restaurant rok bo agi chwng Agartala tongma ba oro kunu famous restaurant hotel chajaknai khwnaya bwla hinwi tong ta ang. Hwnkhe achugwi tongkha, bo kintu misbehave khai, hwnkhe thangkhe oino bwrwi bo masa achukjak bwsatwi. Hwnkhe ang aphuru khe kiriliya ta o ikala bui bo tong bwla hinwi. Hwnkhe Rotona no bar bar phone khaikhe bo pha phailiya. Hwnkhe chakha aphuru. Bo khe nono phaidi hinwi nokni theke Agartala twlang thang paise, pha phailiya. Phas phailiya. Phas phailiya bo. Hwnkhe aphuru no ruti bai eko paneer chakha ano. Hwnkhe chari pai ang sakha, "भैया ठीक है तो मैं चलती हूँ," hinwi ang, "ठीक है," hinwi ang riksa kai nogo phaiphikha. Abo charna bagwi se room o twlang thango? Abo charna bagwi simi room ya, emne khula no, khoroksa bwrwi bo bwsatwi achukjak, hwnkhe ang kiriliya ta o chajaknai jaga no wngna hinwi. Tobo ta restaurant phano wngkha, hotel phano. Obo charna bagwi nono aro twlang Charna bagwi twlang hwnkhe thangwi khe habwi khe hwnkhe no, chwla rok koyekjon, hwnkhe ang kiriliya ta o bo amtwi no bwla. Hwnkhe ang hap glak amo. Yapri kain khe time sewi nugwi khe hwnkhe no aro borok nukha. Then ano je blackmail khainai, ano je player khainai hinkhe main ani Tiprajwk, ani deshni borok, bo khoroksa bwrwi, khoroksa chwraini buma, bono ang bisas khai thangwi se tini ang omo hai khe ang thwinai, ang bwtharjak kha.